የምናሳልፈውን ይሄ ነው ብሎ መናገር ከባድ ነው። ከልጆቹ ከኛ ያው እንደምታዩት ሁሉም ሰው ሄዶ ብቻችን ያለነው በቀን በጣም ከባድ ሁኔታ ነው እያሳለፍን ያለነው። አይደለም ለህዝቡ ለኛ ግራ ገብቶናል። እንዴት ለምን እንዴት የሚለው ነገር ሁሉ ጊዜም በጭንቅላታችን ሌት ተቀን እንቅልፍ የለንም። ככל שעובר הזמן כך גדלים סימני השאלה. שנתיים עברו ואף אחד לא יודע להסביר. אין הסבר לשאלה איך נעלמה, מתי נעלמה, מי מעורב, ובעיקר מה קרה להיימנוט קסאו. እኛ ተጠልፋለች ነው የምንለው። ለሱ መልስ የለም፣ እግዚአብሔር ብቻ ነው የሚያውቀው። מרכז הקליטה ברחוב צהל 9 כבר נסגר. כל המשפחות שגרו כאן התפזרו. גם משפחת קסאו הייתה אמורה לעבור לקריות, אבל העדיפה להישאר למקרה שהיימנוט תחזור. זה הרי המקום היחיד שהיא מכירה. החדר שבו היה החפ"ק המשטרתי התרוקן מזמן, הכל נראה שומם, יוצר תחושה לא נעימה. באזור החיפושים הפתחים מתחת לבניין נאטמו ונפתחו. על הדלתות מצוירים איקסים באדום. ድርሃሜሽ ፍላየር ይዛ ስዞር ልጆች ጋር ነው አይደል ሃይማኖት ተጠለፈችው። የመጨረሻ ጊዜ አየቻት ይቺ ሴት ነበረች እዚህ ቤት ያለችው። ይቺ ሴት ደግሞ ብሪሻ ባህዲያ ባለፈው ልጇ ልትደፈርባት የነበረችው ቤት ናት ይቺ ራሱ። בכל קומה יש עדיין מצלמות אבטחה. המצלמה בכניסה היא זו שצילמה את היימנוט בפעם האחרונה ב-25 בפברואר 2024 בשעה 7:27 שניות בערב. צילום אחרון למשך 4 שניות. תסלח לי, בין שני הבניינים איפה שהרדת עכשיו, יש מקום חלול שיוצא החוצה? יש לך רק דרך הבניין. בחודשים האחרונים הוא עבר תיק החקירה ללהב 433. החוקרים הפרטיים ממשיכים ללוות את המשפחה. כל בניין שאתה נכנס, אתה עולה קומה, יוצא לצד שני. עכשיו 8 בלילה, אני מניח שבקור של צפת, אנשים בבית. לא בדיוק מסתכלים מי נכנס מי יוצא. בכל פעם שאנחנו מגיעים אנחנו שומעים סיפורים שונים, לפעמים חדשים. לפעמים עדויות מתחלפות שרק מעצימות את התעלומה ומעלות עוד ועוד סימני שאלה. הנה לדוגמה הסיפור הזה. העדות של החברה שסיפרה שהייתה עם היימנוט בזמן החטיפה. ከዛ ሄደን ያለን እንደዚህ አይነት መቀመጫ አለ። ሃይማኖት እዚህኛው መጫወቻ ነበረች፣ እኔ እዚህኛው መጫወቻ ነበርኩ አለችኝ ማለት ነው። ከዛ በኋላ እሷ እየተጫወተች እያለ አንደኛው ተነስቶ በጀርባዋ በሃይማኖት ጀርባ ሄዶ እንዲህ ተሸክሟት ወደኔ ሲመጣ እኔ ሩጫ መለጥኩኝ ያለችኝ ማለት ነው። בהתחלה הגרסה הייתה שזה קרה בגן השעשועים הזה. אחר כך שזה קרה בגן השעשועים במרחק 300 מטר מכאן. אחר כך סופר לנו שזה קרה ב8 בערב, עכשיו הגרסה שהייתה עדות לחטיפה בשעות האור, באזור 4. אבל זה לא יכול להיות, כי היימנוט נצפתה כאמור ב7 בערב בכניסה למרכז הקליטה. እሷ የምትለው በ4 ሰዓት ነው ማታ 4 ሰዓት ላይ በጊዜ ማለት ነው 4 ሰዓት ላይ ነበር እዚህ ያለ ነው የምትለው። ሃይማኖት ደግሞ 7 ሰዓት ከ5 ከውጭ ፍላየሩን ተቀብላ ስትገባ ያሳያል ካሜራው። ገባሽ 7 ሰዓት ከ5 ወደ ውስጥ እየገባች ነው። ከዛ በኋላ ነው ፍላየሩን እስከ 8 ሰዓት ሲሰጡ የነበረ። እሷ ልጅቱ የምትለው 4 ሰዓት ከዚህ ታች ተጫወተን ነው። ለዛ ነው እኛም አሁን እውነት ሰው ወስዷት ሊሆን ይችላል ማለት እዚህ ቦታ ላይ ግን እሷ ያለችው ሰዓትና የነበረው ሰዓት ትክክል አይደለም። אבל זה היה באור יום, וראו אותה במצלמה בשעה. לא, ሰዓቱ ልጅ ስለሆነ ልትሳሳት ትችላለች ሰዓቱን. אמא ואחותה של אותה ילדה עדה, הן אלו שדיווחו על המקרה שאירע בבאר שבע לפני כחודשיים. אז חשבו שיש חשד לחטיפה נוספת. הערכה היא שאין קשר. እሱ ጋር ግንኙነት የለውም። እኔ ጋር አብረን የሚፈላ አብረን ሰርተናል። ቅራሽ ሆና ሰርተናል አብረን።
ሰውየው እኛ ጋር ችግር የለበትም ያው ትንሽ የመጠጣት ባህሪ ያለበት እንጂ ሌላ ችግር አላውቅም ויש עוד סימני שאלה. בקומת הקרקע האחורית הדלת היום פתוחה. גם הקיר נהרס. היה זה פה בית כנסת. פה גר אדם שהבן שלו נעלם גם הוא. הוא נעלם ממבנה צמוד. עדיין לא נמצא. ואז אנחנו מגיעים לחצר. כאן יש מצלמה. המשפחה טוענת בתוקף שחומרים נחתכו מהצילום. ማለት ያው 14 ደቂቃ እንግዲህ ሚስታራ እንኳን ይሄንን አላሳየንም ነበር ከዚያ በፊት ሁለት ሰዎች ሲገቡ ታይተዋል ነው የሚባል ሰዎቹ መለየት አልተቻለም በፊት ይሰራ ነበር ማጽለሚያው 14 ደቂቃ አይሰራም ተሰረዘ ከዚያ በኋላ ደግሞ መልሶ ይሰራል מבדיקה שלנו עולה שמדובר במצלמת תנועה, כלומר, היא מצלמת רק שמשהו זז בפריים. ולכן זה אולי הפער בין הגרסאות. מצד שני, יש לנו עדות שבחוץ מצאו פליירים. ובכלל, היימנוט הייתה צריכה לצאת איכשהו מהבניין. ישנו רק צילום הכניסה, אין יציאה, וכל החלונות עם סורגים. היא יצאה בוודאות כי כל הבניין נסרק כמה פעמים, גם על ידי כלבי גישוש, ולא היה לה זכר. היא לא בבניין. איך היא יצאה? על השאלה הזאת אין תשובה. לאחר היעלמותה הגיעה עדות מגנן שאמר שראה אותה באשקלון. ብዙ ጥያቄ አለ ራስሽን የምትጠይቂው ማን የትኛው ነው እውነት ነው ፈጣሪ ነው የሚያውቀው የዛ አለ አይቻታለሁ ያለው ሰውዬም እውነቱን ነው አይቷት ይሆናል አይቷትም አለ ይመስለኛል እንደሰማ ነው እንዳየ እንደነገረነ ከሆነ ልጅቱን አይቷታል גם הסיפור הזה נבדק ונשלל, ויש עוד עדות ששמענו השבוע ולא שמענו בפעמים הקודמות. ቃል ኪዳን የምትባለው ያቺ ብርሸባ እንደዛ ሆነች የተባለች እህቷ ናት የሆነ መኪና መጥቶ ሊወስደነ ሲልኔና ሃይማኖትን ለሹሜሩ ተናግረን ሹሜሩ ሄዶ አባረረው ብላ የተናገረች ቃል ኪዳን የምትባለው ናት ከዛ በኋላ እንግዲህ ይሄንም ሃይማኖት ከጠፋሽ በኋላ ነው ይሄን ነገርም የሰማነው የሆነ አረንጓዴ ሰማያዊ ነገር ነው መሰለኝ መኪና ሊወስደነ ጠርቶነ ከዛ ሩጠን ለሹሜሩ ነገር ነው ሁለተኛ እዚህ አካባቢ እንዳትመጣ ብሎ አባረረው ብላ የተናገረች እሷ ናት גם האירוע הזה נבדק והופרך. נוסף על כך, לאורך כל הדרך הוצא פרס כספי שהלך וגדל. כל מידע שיוביל לפתרון המקרה יזכה את המוסר אותו במאות אלפי שקלים עד ל1,000,000 שקל. አንዳንድ ሰዎች የሚሉን ብዙ ሰው የሚለው ምንድነው ያው ሲኩሪቲ ኦዲት ስር ስለሆነ ያለችው በመንግስት ስር ስለሆነ ምናልባት ከሱ ገንዘብ ለመቀበል አስበው ይሆናል እንጂ እናንተ አዲስ ገቢዎች ናችሁ ገንዘብ እንደሌላችሁ ይታወቃል ነው የሚሉን וביקשו כסף? አዎ ደኔ ደውለው ጠይቀው ነበር አንተ ሃይማኖት አባት ነህ አለኝ አዎ አልኩት ሃይማኖትን ትፈልጋታለህ አለኝ እንዴ አዎ ልጅ አይደለች ለምንድነው ማልፈልጋት አንተ ማነህ ስለው ስለኔ ምንነት እንዲያጠይቀኝ መልስ ምናምን አልፈልግም ዝም ብለህ ስማኝ አለ ከዚያ ለሚስታራም እንዲያታወራ ምንም ማታወራ ልጅቱ ያለችው ከኔ ጋር ናት ልጅ በጥሩ ሁኔታ ነው ያለችው እኛ የምንፈልገው ገንዘብ ነው አለኝ ሲኩሪቲ ያወጣው 100,000 ብር ነው የ100,000 ብር ደግሞ ምን ሊያደርግ ነው ምንም ስለማያደርግ ብሩን ከፍ አድርገህ ስታወጣው እኔ ደውልልሃለሁ አለኝ ከዚያ አክላት አድርጌዋለሁ ሲያው ለሚስታራ ሰጥቻቸዋለሁ ለሆኬር ፕራት ሰጥቻቸዋለሁ ስልኬ ስለጠፋሁን ሁሉ መረጃ ሁሉ ጠፍቷል ልጅ ጥሎብኝ አውቶቡስ ላይ ከዚያ ደጋግሞም ደግሞ በፕራይቬት ነምበር ይደውል ነበር מבדיקה עולה כי החוקרים הפרטיים לא קיבלו שום הקלטה. בעוד חודשיים תהיה היימנוט בת 11. היא הבת האמצעית מתוך 6 ילדים. במאי תיוולד לה אחות. מחכים לזה. אחות להיימנוט. בעזרת השם. እሷንም ይዘዋት ትመጣለች ብለን ተስፋ እናደርጋለን በዕዝרת השם כן. מחר תתקיים הפגנה בכנסת. איך ילדה בת 9 נעלמת כאילו בלעה אותה האדמה, בלי אף אחד שראה משהו, שמע משהו, בלי קצה חוט אחרי 2 שיוביל לפתרון התעלומה. מה קרה להיימנוט קסאו? እንግዲህ የሁል ጊዜ ምኞታችን ነው
ሀይሚዬ በቃ ብለን እንደማንኛውም ሰው መደበኛ ህይወታችን መቀጠል ልጆቻችን በሰላም ማሳደግ ማለት ከባድ ነው። ይሄን ስሜቱን ቃላት አይገልጸው። የኔ ልጅ ብትሆንስ ዝም እላለሁ ወይ የሚል ጥያቄ ከራሱ ላይ አቅርቦ ዛሬ ለኛ ይሄ ፈተና ደርሷል። ነገ የሌላም ሰው ፈተና ሊደርስ ይችላልና ሁላችንም እና ህብረተሰቡም ያው ሃይማኖት እስከምትገኝ ድረስ ይሄን አሙታ ስለምናንቀሳቀስ በሱም እንዲሳተፍልን